Muy buena gente de YouTube. Aquí estamos como siempre repartiendo paquetillos. Y hoy tengo una pregunta para vosotros. Y es la siguiente. Espérate, ya que la pienso, ¿vale? ¿A favor o en contra de recibir un paquete a las 8:30 de la mañana, más o menos? ¿Por qué os lo digo? Porque yo llevo tanto comercios como particulares. Entonces, claro, cuando los comercios están cerrados, tiramos de particular, evidentemente. Y a las 10 suelen abrir los comercios. Pues la cuestión es, yo voy a casa de clientes por la mañana, a las 8:30, a las 9. Y claro, la gente la he sacado yo de la cama, ¿vale? Yo he sido su despertador. Entonces hay gente que te abre así, dormía, y te da la gracia. Y hay otra gente que, vamos, que le falta quitarte así el paquete, escupirte a la cara y cerrarte con un portazo, ¿sabes? Entonces, claro, que yo lo respeto todo y lo entiendo todo, porque si es tu día libre, imagínate que llegue el maldito repartidor a darte un paquete aquí yo. Ya podrías venir un poquito más tarde. Yo lo entiendo. Así que aquí no se juzga. Os leo con la oreja y no se juzga. Entonces, ¿qué? ¿A favor o en contra?